Mas nyob rau puag thaum ub ntawd mas peb Hmoob mas nyiam nyiam ua tej yeeb na. Mas yog li ntawd lawv thiaj li mus xaiv tej thaj av uas npov npov tas zog nyob rau puag pem tej lub kwj ha uas sawv ntxov tsees mas pom huab niab xwb, mas yeeb thiaj li zoo zoo tas zog. Thiab qhov uas peb Hmoob nyiam nyiam ua tej yeeb ntawd, mas lub sij hawm ntawd peb Hmoob yeej tsis muaj dab tsi yuav los ua txiv laj txiv xwm muag kom tau nyiaj. Tej nplej tej pob kws uas tam sim no peb Hmoob pheej tseem ua txiv laj txiv xwm muag ntawd, es nyob rau lub sij hawm puag thaum ntawd yeej tsis paub hais tias xyov yuav coj mus muag rau qhov twg, tsuas paub hais tias ua yeeb kom ntau, ces muaj mab muaj suav lossis tias muaj pov thawj tej tus yuav, muab muag rau luag tej xwb no na, mas thiaj li yuav tau nyiaj cia. Ces tej khub niam txiv tshiab tshiab uas nyuam qhuav sib yuav tau kiag xwb, los niam pog txiv yawg lossis tias niam tais thiab yawm txiv, lawv yeej taw tes thiab qhia mus ua tej thaj tej yeeb rau puag pem tej lub ces kaum hauv roob ces kaum hav deb deb ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuj tseem muaj dab muaj tsov coob kawg nkaus li thiab, thiaj li ua rau peb lub neej Hmoob no ntsib dab ntsib tsov ntau dua ntais. Ces yuav luag hais tias txhua txhua zaj dab neeg yav tag uas hais txog peb Hmoob lub neej, yeej cuam tshuam txog tej dab tej ntxoog thiab tej tsov no. Mas tej yam uas zoo li no ces ntuj puag thaum ub ntawd, tej laus yeej ib txwm piv txoj lus hais tias yeej muaj tseeb tiag no na. Tej laus lawv tsis zoo muab piav coj los rau yus mloog ua si, vim tias lawv yuav muab piav rau yus mloog ua si li ntawd ces yuav ua rau tej tub tej ki tom qab no luag tej yuav ntshai, thiab yuav tsis tau luag mus khwv noj khwv haus nyob rau hav zoov hav tsuag lawm. Es cov laus puag thaum ub lawv thiaj li muab piav ua lus dab neeg piv txwv rau peb tau mloog. Es kuv ib tsoom mloog sawv daws, zaj no ces kuv muab piav rov qab kiv mus rau lub caij nyoog twb yog tom qab uas xyoo 1975 uas yog twb muaj lub teb chaws Nplog lawm na. Nyob rau puag thaum ub ntawd ces kuj txawm muaj ib lub zos Hmoob. Lub zos Hmoob no mas kuj yog lub zos Hmoob uas nyob rau puag hauv ib lub kwj ha na. Mas tej zos Hmoob yav ntuj qab puag thaum ub ntawd yus kheev kheev pom los mus, mas lawv tsuas nyob rau puag saum tej lub ncov roob siab siab lossis tias tej lub pov laj uas nyob puag saum tej dawm tej xwb. Tab sis vim hais tias thaum uas twb muaj lub teb chaws Nplog lawm, ces tej lub zos Hmoob uas nyob deb deb li ntawd tej nom tej tswv Nplog, lawv kuj txawm tsis pub peb cov Hmoob nyob ua li ntawd, vim yog lawv ntshai hais tias tsam muaj qee tus ho muaj kev sib raug zoo rau cov neeg phem hav zoov thiab. Ces lawv kuj txawm muab peb cov Hmoob tsim los nyob rau tej tiaj nrag, kom tej nom tswv kev saib xyuas mus los kom yooj yim thiab. Ces nyob rau hauv lub zos Hmoob no kuj txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob lub npe hu tias Yawg Zam Kos no. Yawg Zam Kos ntawd mas kuj yog ib tug kwv tij Hmoob uas muaj hnub nyoog thaj tsam li 60 tawm xyoo no ntag, uas yog yeej laus kawg nkaus li thiab na. Tab sis mas peb kwv tij Hmoob nyob rau lub sij hawm puag qub qab ntawd, ces hnub nyoog thaj tsam li 60 tawm xyoo no mas mus ua liaj ua teb puag pem liaj pem teb mas tseem mus tau kawg nkaus li thiab na. Mas tseem zoo li tam sim no yus muaj hnub nyoog thaj tsam li 40 tawm xyoo xwb. Rau qhov hais tias yav ntuj qub qab puag thaum ub ntawd, mas tej niam tej txiv luag tej tsis noj tshuaj zoo li peb Hmoob tam sim no na. Ces Yawg Zam Kos no twb ho muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais muaj vauv, muaj tub muaj ki tag li ntag. Ces nyob nyob los rau ib xyoos ntawd, Yawg Zam Kos kuj txawm hais cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv thiab cov xeeb leej xeeb ntxwv hais tias, yeeb zoo zoo nqis kawg nkaus li thiab, ces kom cov tub cov nyab thiab cov ntxhais cov vauv, cov xeeb leej xeeb ntxwv nrog rau Yawg Zam Kos nkawd khub niam txiv, lawv ho mus luaj tej yeeb nyob rau puag pem lawv lub qub zog. Txoj kev uas mus ntawm lawv lub zos tshiab tam sim no lawv nyob ntawd, mus rau puag pem lawv lub qub zog ntawd, mas yeej yog mus ib hnub kev thiaj li yuav txog thiab no na. Ces los txog rau lub caij uas sawv daws yeej npaj cuab yeej mus luaj teb zom zaws ntag, Yawg Zam Kos thiab nws tsev neeg ntawd kuj txawm npaj khoom tsuag tsuag tau ob nyuag hnub ntawd, npaj riam npaj taus npaj txuas ntse ntaim zoo tib si. Lawv kuj txawm tuaj mus rau puag pem lub qub zog ntawd. Mas lub qub zog ntawd tseem tshuav ob peb lub nyuag qub tsev uas tseem nyob nphob xuav cia na. Tab sis mas kuj yog lub qub zog uas zoo zoo ua tej yeeb tas zog li. Rau qhov hais tias lub qub zog Hmoob no mas yog lub qub zog uas nyob rau hauv ib lub kwj ha. Ob sab ntawd mas yeej muaj rooj zeb roob tsua thiab muaj hav xyoob hav ntoo loj loj kawg nkaus li. Ces nyob rau yav sawv ntxov mas lub kwj ha no yeej pom huab niab xwb ntag. Ces Yawg Zam Kos thiab nws tsev neeg lawv kuj txawm tuaj mus txog rau puag pem lub qub zog ntawd. Cov txiv neej ob peb leeg lawv kuj txawm mus txiav tsuag tsuag cov niag xyoob los pav los kho lub niag qub tsev kom zoo nyob so ua tsev teb no ntag. Tej qho uas cov nruab po po ces lawv kuj mus txiav cov xyoob coj los las ntxiv rau kom ruaj ruaj rau ntag. Ntawm tej nqeeb tej mas yeej po tsawv tsawv lawm thiab, tab sis mas ntuj los nag kuj tseem tsis tau xau npaum cas. Nyob rau lub ces kaum tsev sab pem no ces tshiab tshiab nag thiab ziab tshav ziab nag tag mus li xwb, ua rau cov nruab pem kuj lwj tag li lawm thiab. Cov tub cov kiv ntawd lawv thiaj li mus txiav ib co xyoob uas luaj nkaus caj npab no ntag, coj los las zoo zoo pav ruaj ruaj rau. Lub caij nyoog ntawd mas lawv tseem muaj cov hlua txoob no na. Tej laus luag tej hais tias hlua txoob no mas raws li cov laus piav qhia yus xwb, mas yog lawv muab cov tw txoob uas ua ib tsuag ib tsuag nyob raws cov txoob cuag nkaus li plaub hau dub nciab ntawd na. Mas tam sim no leej twg muaj txoob thiab tau pom txoob mas thiaj li paub txog. Ces lawv kuj txawm muab coj los ntxias tsuag tsuag ua cov ib txog luaj ntiv tes ntawd. Lawv kuj txawm coj los pav tsuag tsuag ruaj ruaj rau lub tsev ntawd. Tom qab uas lawv twb ho muab kho tau tag li ntawd, muab diaj mus diaj los lub tsev ntawd los kuj tseem khov tseem zoo nyob kawg thiab. Ces yawg Zam Ko ntawd nrog rau cov tub cov ki, lawv kuj txawm ho mus muab lub niag zos ntawd luaj ua teb yeeb li ntag na. Lawv luaj luaj mus txog rau tej lub tsev uas qub qub ntawd mas tej qhov cub qhov txos tej tseem nyob nphob xuav cia. Tej lub twg yog tias tseem khov thiab tseem ruaj no ces lawv cia li muab hlawv mus xwb no ntag na. Vim hais tias lub zos Hmoob no mas lawv nyuam qhuav khiav mus tsis ntev no xwb, ntshe yuav muaj li xya yim lub xyoo no xwb ntag. Vim yog txoj kev deb deb kawg nkaus li thiab, lawv thiaj li rhuav tsis tau lawv tej vaj tej tsev no nqa mus. Thaum uas lawv twb luaj tau ob hnub peb hnub ntawd ces lawv twb muab lub qub zej qub zog no luaj tag tib lub niag do du, tsuas tshuav cov ncej tsev uas tseem nyob txawb pawg lug, uas lawv muab lub tsev hlawv lawm tsuas tshuav cov ncej tsev txawb pawg lug xwb na. Ces kuj txawm muaj ib hmo yawg Zam Ko thiab nws cov tub cov nyab ntawd, sawv daws kuj txawm ho los pw rau ntawm lub qub tsev uas lawv muab kho ua lub qub tsev teb ntawd ntag na. Lawv twb ho los noj hmo tag ces lawv twb mus pw lawm ib nyuag chim zoj. Ua cas cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv cov xeeb leej xeeb ntxwv mas lawv tsaug tsaug zog kawg nkaus li. Ho yawg Zam Ko no mas yeej tsis tsaug zog li na, rau qhov tias yawg Zam Ko no mas yeej yog ib tug uas nyiam haus yeeb kawg nkaus li thiab. Ces lub sij hawm ntawd yawg tab tom ntaus ntaus yeeb haus ntawd lauj. Ua cas yawg mloog zoo rau puag tim ntug teb, uas yog nyob rau puag tim ntug zos ntag, mas yeej hnov lub suab tsuj khaub nrov khuam khuam puag tid los ntag. Ces yawg Zam Ko ntawd kuj txawm xav tias ab ua cas ne, lam yuav muaj ib lub suab zoo nkaus li ib tug neeg mus kev puag tid los thiab. Yawg Zam Ko txawm mloog mloog ua cas lub suab ntawd kuj txawm los rau puag tim lub tsev teb uas lawv pw ntag. Ua cas ib nyuag pliag zoj tsis ntev xwb txawm sim hnov lub suab nyiam nyiav thiab quaj quaj nraum zoov tuaj ntag lauj. Ces yawg Zam Ko txawm xav tias ua cas lauj, ib nyuag chim zoj ntawd xwb ces lub suab ntawd kuj ntsiag mus lawm thiab. Yawg Zam Ko twb ho haus yeeb tag yawg kuj txawm pw. Ua cas hmo ntawd yawg Zam Ko cia li lam npau suav hais tias ua cas cia li muaj ob niam tub, tus leej niam mas muaj hnub nyoog thaj tsam li 40 tawm xyoo no, kuj txawm los hais rau yawg Zam Ko hais tias, ub, peb tej zej tej zog es tsis paub tias xyov leej twg los muab luaj tag, muab peb tej vaj tej tsev rhuav tshem tag. Es thaum uas peb mus nrhiav noj lawm rov qab los txog tsev, peb tej vaj tej tsev twb puas tag, tsis paub xyov yuav mus rau lub tsev twg. Es wb ob niam tub ntsuag no tsis muaj tsev nyob, wb thiaj li los nug koj seb koj puas paub es yog leej twg tuaj muab tej vaj tej tsev no rhuav tas li no. Ces yawg Zam Ko kuj txawm teb rau ob tug niam tub no tias, ub, xyov li mas kuv kuj tsis paub thiab nawb. Nej tej vaj tej tsev nyob rau qhov twg es kuv tuaj ua teb rau ntawm no xwb kuv kuj tsis paub tsis pom thiab. Nej ob niam tub mam li ho mus nrhiav seb puas pom thiab puas paub tus neeg muab rhuav li cas thiab no na. Ces ub, ua cas tag kis sawv ntxov yawg Zam Ko tsim los txog, yawg txawm xav tias ab ua cas nag hmo lam npau suav li ntawd thiab ne. Qhov uas yawg Zam Ko hnov lub suab los puag tim ntug teb los li ntawd, mas yawg Zam txawm xav tias ua cas lub suab uas nag hmo kuv hnov ntawd yog kuv yog toog xwb los yog tiag ne. Yawg Zam Ko kuj txawm xav xav ib nyuag chim zoj xwb, yawg kuj txawm xav hais tias tej zaum ntshe yog tej nyuag tsiaj qus tej no xwb na, uas nyob rau yav hmo ntuj mas tej tsiaj qus no yeej nyiam nyiam los nrhiav noj rau hauv tej liaj tej teb no xwb ntag. Los rau hnub tom qab no ntxiv ces yawg Zam Ko thiab nws cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv, lawv kuj txawm ho mus tsuav thaj teb uas lawv luaj rau ntawm lub qub zog no ib hnub tsaus ntuj ntais. Ces lawv kuj txawm tsuav tag mus rau puag nram qab lawm na. Mas thaum uas lawv muab cov teb no tsuav tag ces tej khaub tej xyoob tej ntoo tej mas yeej poob tag rau hauv av li. Ces koj ntsia rau nram tej pem tej los yeej pom khav khav thiab yus mus los los yeej yooj yim kawg nkaus li thiab na. Ces yawg Zam Ko kuj txawm ntsia thaj niag teb uas lawv luaj tau tag ntawd. Yawg Zam kuj txawm xav tias ub, thaj niag teb no mas thaum uas tsis tau tsuav mas zoo li kuj ntau kawg nkaus li thiab, tab sis mas thaum uas muab tsuav tag li no ua cas ntsia khav khav thaj niag teb no ces kuj txawm nqaim lawm ntag. Ces yawg Zam Ko kuj txawm hais rau cov tub cov nyab hais tias ub, thaj niag teb no nqaim tsawv thiab, ces cia rov tag kis kaj ntug mas lawv rau rau siab lawv rov qab luaj lub hav zoov uas puag thaj niag teb no rau puag pem luag, kom tag nrho phab niag hav zoov no loj rau puag pem ntxiv, mas thiaj li yuav txaus ua yeeb ib xyoos thiab thiaj li yuav tsim nyog qhov lawv tuaj luaj teb ua teb deb deb li ntawd na. Ces twb ho kaj ntug tag kis dua, yawg Zam Ko thiab cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv lawv kuj txawm ho tuaj mus luaj teb ib hnub ntxiv. Hnub no mas lawv kuj txawm tuaj ntov cov hav zoov loj loj kawg nkaus li lauj. Ces ua rau lawv tej riam tej txuas tej taus tej mas yeej phib tag ntais tag li thiab. Ces hnub ntawd tab tom yuav tsaus ntuj ntawd, ces cov tub cov nyab thiab cov ntxhais cov vauv txawm hais rau yawg Zam Kos hais tias, Ub txiv, tej riam tej txuas tej taus tej los puav leej phib tag li ces, ces tag kis sawv ntxov ntxov es cia cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv thiab yawg Zam Kos lawv rov qab los rau puag nram zos, rov qab los ntais cov riam cov txuas cov taus ntawd tag, mam li rov qab tuaj luaj thaj teb ntawd dua na. Ces yawg Zam Kos kuj txawm hais rau cov tub cov nyab ntawd hais tias, Ub, niag deb deb li thiab kuv niag laus lawm, laj laj mus laj laj tuaj. Es cia tag kis sawv ntxov ces koj niam nej kav tsij npaj mus, nej mus li ib hnub ob hnub xwb ces nej rov qab tuaj, ho kuv niag laus lawm ces kuv laj laj mus laj tuaj li, mob ceg li, rau qhov tias txoj kev mas yeej mus ib hnub kev thiaj li txog thiab no na. Ces cov tub cov nyab kuj txawm hais rau yawg Zam Kos tias, Ub txiv, txhob ua li ntawd pob, peb twb tuaj ua ke ces rov qab los rov qab ua ke hos, rau qhov tias tej lub hav zoov loj loj li no mas tsis tau luag nyob thiab. Yawg Zam Kos kuj txawm hais tias, Ab, nws yuav muaj dab tsi os me nyuam, laj laj mus li thiab deb deb thiab ces kuv kav tsij nyob nej mus xwb. Nyob nej mus li ib ob hmos xwb ces nej yeej rov qab tuaj lawm thiab. Ces ub, tag kis sawv ntxov ntxov xwb cov tub cov nyab kuj txawm npaj khoom zoj zeeg, txawm coj cov me nyuam thiab coj tus niam pog Zam Kos no, lawv kuj txawm rov qab los ntais riam ntais txuas rau puag nram zos no lawm ntag. Hnub ntawd no ces yawg Zam Kos kuj txawm luaj luaj teb ib tav su dua kiag. Thaum ua duab tshav kub twb pib ntaug zuj zus, es yawg Zam Kos no mam li ho xav tau hais tias ua cas lawv mus tsev tag es tsuas tshuav yawg tib leeg nyob xwb, es zoo li txias txias siab lawm thiab ntshe yawg Zam Kos yuav tsis luaj teb. Yawg kuj txawm los rau puag nram tsev teb no na. Los txog rau puag nram tsev teb no ces yawg kuj txawm los haus yeeb ib nyuag pliag zog thaum uas twb yuav tsaus ntuj ntawd. Ces yawg txawm xav tias ua cas zoo li kuv tsis tshua tau luag pes tsawg. Ces yawg Zam Kos kuj txawm muab yawg rab niag phom Hmoob coj los nchos nchos ces nws tshuaj hauv tawm rau qhov hais tias cov tshuaj uas ntim rau hauv rab phom Hmoob no mas ntev ntev lawm ntshai tsam tsis nrov na. Thaum uas yawg Zam Kos no kuj txawm kho kho yawg rab niag phom Hmoob ntawd tiav tag, ces yawg Zam Kos kuj txawm xav tias ub, yuav tsaus ntuj thiab ces cia kuv pw lauj. Yawg kuj txawm noj hmo tsuag tsuag tag nrho xwb ces yawg kuj txawm qhau cev pw rau saum txaj ntag lauj. Mas nyob rau hauv yawg lub qhov cub mas tseem ci ci pob pob ntag na. Ntawm ib sab qhov cub ces tseem muaj ib nyuag pawg taws uas yawg yeej sau tau ib nyuag pawg ua txij dua ntawd thiab. Ho yawg Zam Kos yawg kuj txawm los pw nyob rau saum txaj uas tseem haus haus yeeb. Yawg Zam Kos lub teeb uas yawg tawm haus yeeb ntawd ces tseem cig tus nplaim liab pluj pliv nyob rau saum txaj thiab. Yawg txawm haus haus yeeb mus lawm ib nyuag pliag zog xwb thaum uas lub ntuj tsaus nyo, ces yawg Zam Kos ntsia ntsia rau pem rau nrad, yawg txawm xav tias ab, ua cas zoo li hmo no tsis tau luag kiag li ne. Ces yawg txawm mus muab tau ib txoj niag hlua txoob coj los muab lub qhov rooj pav khov kho cia no na, yawg mam li ho rov qab los haus yeeb dua ntag. Thaum uas yawg Zam Kos twb ho muab lub qhov rooj pav ruaj ruaj li ntawd lawm, ces yawg Zam Kos mam li ho muab yawg rab niag phom Hmoob coj los tso rau ntawm yawg Zam Kos ib sab ces pheej pw haus yeeb li ntawd. Ua cas thaum uas nyuam qhuav tsaus ntuj kiag ib nyuag pliag zog xwb, nyob rau hauv lub qhov cub ces yeej tuag nyo lawm thiab, tab sis mas tseem tshuav ncho ncho pas pob pob no thiab. Ho nyob rau saum txaj ces tsuas tshuav yawg Zam Kos lub teeb uas tawm haus yeeb ntawd xwb ntag. Mas nyob rau ntawm yawg xub ntiag mas yeej muaj tib phaj yeeb thiab tus kub lub nyob ntawd xwb. Ua cas thaum uas yawg Zam Kos ntawd pw pw zog xwb txawm sis muaj kiag tib tug kooj txig ntsuab ya los tsawm ntua ntawm yawg lub phaj kub lub ntag. Ces yawg Zam Kos kuj txawm rua kiag qhov muag ntsia ua cas tib tug kooj txig ntsuab uas loj ua luaj. Yawg Zam Kos kuj txawm muab nws sab tes coj los tib ntiv niag kooj txig ntsuab ntawd poob kiag rau hauv qab txag lawm ntag. Ua li cas thaum uas tus kooj txig ntsuab poob rau hauv qab txag lawm ib nyuag chim zog xwb, txawm sis muaj tib tug niag qav ntsuab uas luaj peb nti no dhia tib plhaws los zaum saum yawg lub phaj kub lub ntag. Ces yawg Zam Kos ntsia ntsia mus li no na, ces yawg Zam Kos kuj txawm xav hais tias, ab, yog zoo li no mas, tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias zoo li no mas yuav tsum yog luag tej los ntaus cim cia xwb ntag na. Mas tuaj nyob rau puag pem tej hav zoov qus qus thiab ntshai tsam ho muaj tej nyuag tsiaj nqaij phem tej no na. Qhov tej laus piv txoj lus hais tias lub hav zoov qus qus no mas yog lub hav zoov uas muaj dab muaj tsov thiab muaj poj ntxoog heev li, los yog tias yog lub hav zoov uas muaj tej nyuag xyw dab uas yus tsis tau luag ntag. Ho qhov luag tej hais tias muaj tej nyuag tsiaj nqaij phem tej, mas yog muaj phiv nyuj vais los sis tias muaj tsov tej no ntag na. Ces thaum ntawd yawg Zam Kos yeej tsis tau luag kiag ntag, yawg kuj txawm pw pw ib nyuag pliag zog xwb, yawg xav tias, ub, ua li no mas ntshe kuv tsis tau luag lauj. Ces yawg Zam Kos txawm sawv los muab lub niag txaj cov niag nruab ntawd yaws los mus. Yawg Zam Kos kuj txawm ntsia ntsia rau sab pem ces kaum tsev, mas lawv nyuam qhuav kho tshiab nyuam qhuav ntxiav tau cov niag xyoob uas yeej loj tsawv los pas ruaj ruaj rau sab pem thiab. Yawg kuj txawm muab cov niag nruab ntawd coj los thaiv rau sab pem thiab muab cov niag hlua txoob coj los pas ruaj ruaj rau ua ib maum kaum rau sab pem ntag. Ces yawg Zam Kos kuj txawm xav tias tsis tau luag no ces yuav tsum mus pw rau sab pem mas thiaj li ruaj. txawm yuav muab tus tsiaj dab tsi los phoom los thiaj li kov yeej tus tsiaj ntawd ntag na. Thaum uas yawg Zam Kos no mus pav tsuag tsuag lub mom kaus sab pem tiav kiag li ntawd ntag, ces yawg Zam Kos kuj txawm los sam rau puv puv rau hauv yawg lub teeb uas yawg haus haus yeeb ntawd, thiab muab txawb zoo zoo cia rau saum lub txaj li qub. Yawg Zam Kos kuj txawm nkaus hlo yawg rab niag phom Hmoob thiab muab ob peb niag txhais npoos pov tsuag tsuag rau hauv kav phom ntag. Rau qhov peb Hmoob mas muab txhais npoos pov li ntawd mas ntshai tsam muaj tsiaj loj los yus tua thiaj tuag ntag na. Yawg Zam Kos nyuam qhuav mus nkaum rau sab pem lub niag mom kaus ntawd zoj xwb ua cas txawm sim hnov lub suab nrov pib paub pib paub pib paub los txog ntua ntawm qhov rooj ntag. Yawg Zam Kos mloog zoo zoo ua cas yeej zoo li lub suab neeg mus kev khiav khiav los txog ntua ntawd ntag. Ua cas cia li ntsiag rau ntawm qhov rooj lawm na. Ib nyuag pliag zoj xwb ua cas txawm sim hnov khiav pib paub pib paub rov qab mus thiab. Mas mloog lub suab ntawd mas khiav zoo nkaus li ib tug nyuam yaus khiav ntag na. Thaum ntawd no ces yawg Zam Kos kuj txawm nta yawg rab phom zoo zoo cia lauj. Yawg Zam Kos mas yeej xav twb ywm rau hauv siab hais tias tej zaum ntshe hmo no yeej yuav tsum muaj tej nyuag tsiaj nqaij phem tej los thab yus xwb ntag na. Thaum ntawd ces yawg Zam Kos yeej nta yawg rab niag phom Hmoob tuav tib tug niag tshee nas nyob rau pem ces kaum tsev ntawd ntag. Ib nyuag chim zoj xwb ua cas txawm sim hnov ib lub suab mus kev mas hnov tej rau tes rau taw mas sib tshiav nrov nrib nrawj zom zaws los nres kiag ntawm ntug qhov rooj ntag. Yawg Zam Kos mloog kiag lub suab ntawd xwb ces yeej xav kiag raws li tej laus hais ntag lauj, hais tias hnov suab rau tes rau taw nrov sib tshiav nrij nrij nrawj nrawj li no los mus, ces yeej yuav tsum yog tsov xwb xwb no ntag. Ua cas zoj tam sim ntawd xwb txawm sim hnov kiag lub suab los tsoo qhov rooj ntag, nrov poog poog ob peb teb ntag lauj. Yawg mloog mas lub qhov rooj mas yeej deeg daws sab hauv no ntag, tab sis mas yawg muab txoj hlua txoob khov khov coj los pav ruaj ruaj rau lawm. Zoo nkaus li lub qhov rooj kuj tsis tau qhib los rau sab hauv no thiab no na. Ua cas ib nyuag pliag zoj xwb txawm sim hnov suab tsoo qhov rooj dua ntag, nrov vij voog tam sim ntawd dua. Lub qhov rooj mas yeej nrov nqaj to xwb, tab sis mas txoj hlua txoob yeej tsis plam li thiab ntag. Thaum ntawd no ces yawg Zam Kos zaum rau pem ces kaum tsev, yawg tib tug tshee nas thiab. Lub sij hawm ntawd ces yawg Zam Kos mas tsuas fiv pog fiv yawg fiv dab xeeb teb xeeb chaw hauv siab lawm xwb ntag lauj. Ua cas zoj ntawd xwb txawm sim hnov pooj ib teg dua uas muaj ceem tshaj plaws li, ua rau lub qhov rooj cia li qhib plho los rau hauv tsev no ntag lauj. Ces yawg Zam Kos xauj ntawm cov niag qhov nruab uas yawg muab thaiv lub niag mom kaum sab pem mus rau puag nrad qhov rooj, ua cas pom tawm kiag tib lub qhov ntswg tsov los mus dawb paug xwb ntag. Ua cas tam sim ntawd xwb ces tus tsov txawm sib tib cuam yog mus rau saum txaj ntag lauj. Ua rau yawg lawv cov niag phaj kub lub nyob rau saum txaj mas dhia tag nrho, tib kaug rau cov niag pam uas yawg muab pua pw ntawd ntag lauj. Ua cas thaum ntawd niag tsov ntsia qhov twg los tsis pom neeg ntag lauj. Ces niag tsov kuj txawm muab cov niag khaub ncaws thiab cov niag pam ntawd fawb mus fawb los tshawb mus tshawb los ntag. Thaum ntawd mas tseem tshuav lub teeb uas yawg Zam Kos no muab taws hauv yeeb uas nws muab sam rau puv puv cia saud mas tseem ci nplaim lam lug thiab os. Ces yawg Zam Kos mam li ntsia khav khav mus rau saum lub teeb ntawd rau puag nram tus tsov ua cas tib tug txaij nraug zees ho yob ko tw rau pem rau nrad xwb ntag lauj. Tsuj lub txaj nrad mas nrov qij qij qej qej tshuav los xwb ntag lauj. Thaum uas niag tsov tshawb tshawb cov niag pam thiab cov niag khaub ncaws ntawd tsis pom muaj dab tsi ntawd, ces niag tsov cia li zaum tib pob thooj uas txaij zees daj rhuv ntawd ntag. Thaum ntawd ces yawg Zam Kos nyob rau pem ces kaum tsev ntawd, yawg maj mam muab yawg rab niag phom Hmoob coj los cev taw yeej ncaj mus rau niag tsov ntawd ntag. Yawg Zam Kos xav tias yuav tsis tua los ntshai tsam ib pliag niag tsov ntawd pheej tshawb mus tshawb los ces yuav tsum los tshawb pom yawg xwb xwb ntag nawb. Yawg Zam Kos thiaj li tsom yawg rab phom Hmoob ncaj ncaj mus rau ntawm tus tsov lub nruab tsos ntag. Yawg Zam Kos tib kaum yawg rab phom Hmoob uas suab nrov nkig nkuav ntag lauj. Tam sim ntawd mas hnov tib lub suab tsov quaj nrov mau tib suab mas nrov li nrov ho ntxhe laws xwb ntag lauj. Tus tsov tib cuam yaj puag saum ru tsev los mus nrov poog ntawm ntug qhov rooj kiag ntag lauj. Lub taub hau mas tawm plaws lub qhov rooj sab nraud tab sis mas tshuav lub cev thiab tus kwv tw ces tseem nyob rau hauv tsev na. Ua cas yawg Zam Kos mam li ntsia khav khav ua cas niag kwv tw tseem yuav yoj ntag. Mas niag kwv tw ces txawm los ncaj ncaj lub niag qhov cub uas tseem pob pob hauv ntag. Lub niag qhov cub uas tseem pob pob hauv cia li kub tso niag kwv tw ntawd ntag. Yawg Zam Kos uas nyob rau pem ces kaum tsev ntawd mloog mas yeej hnov tsw qab ntxiag mus xwb ntag lauj. Ces ua ib nyuag pliag zoj xwb thaum uas niag tsov niag kwv tw tsis co lawm ntag, ua cas txawm sim hnov cov suab sib tham zom zaws nraum zoov tuaj ne. Yawg Zam Kos rov qab ntim tsuag tsuag yawg rab phom Hmoob thiab muab tsim yawg ceev li qub rau ntag. Ua cas zoj ntawd xwb txawm sim pom dub lus los ntawm lub txaj kiag ntag. Thaum uas yawg Zam Kos pom kiag ntawd yawg Zam Kos kuj txawm tsa kiag yawg rab niag phom Hmoob tsom zoo zoo rau tuav tua ntag lauj. Ua cas tam sim ntawd xwb txawm sim dub lus mus ploj rau nraum zoov lawm ntag. Zoj xwb ua cas txawm sim pom dub lus rov qab los zaum kiag ntawm lub txaj. Yawg Zam Kos tib kaum yawg rab phom Hmoob ua suab nrov nkig nkuav, tshuaj phom Hmoob mas ncho tib tauv pa loj li loj rau hauv tsev xwb ntag lauj. Ua rau niag teeb uas yawg muab taws cia ntawd cia li tuag ntais ntag. Ces thaum ntawd yawg Zam Kos ntsia rau qhov twg los tsaus ntuj nti dub nciab lawm xwb ntag. Ua rau yawg Zam Kos mas haj yam ntshai tuaj lauj. Ua cas zoj xwb txawm sim hnov suab nrov pib paub pib paub los nres kiag ntawm qhov cub ntag. Txawm siv los nkaus hlo ib tug twg taws tib cug yog rov qab mus rau nraum zoov, mas yawg zam kos ntsia mas tseem pom txim cig liab vog rau nraum zoov ntag lauj. Ces yawg xav tias ub, zaum no mas yuav tsum yog cov dab poj ntxoog no los lauj twv taws xwb xwb ntag lauj. Yawg zam kos kuj txawm ntim tsuag tsuag yawg rab phom zoo zoo tib si. Tau mloog lub suab thaum twg hnov nrov pib paub pib paub los rau ntawm qhov cub ces tib phom rau tam sim ntawd, ua suab phom thiab cov tshuaj phom mas nrov nqaj to ua ke ntawd, ua rau lub suab ntsiag zog rau nraum zoov thiab. Ces hmo ntawd mas yawg zam kos yeej tua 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 phom ib hmos kaj ntug plaws ntawd lauj. Tag kis twb yuav kaj ntug twb pom kev zem zuag lawm ntag. Yawg zam kos ntsia rau ntawm qhov rooj mas tseem pom tib tug tsov tuag tib tug uas txaij zees daj rhuv ntawd ntag. Ces yawg zam kos xav zoj tias ub, tsis nyob lauj, yuav sawv ntxov ntxov mus tsev no ntag. Yawg zam kos mam li tawm pem mus kaum tsev no mus saib tej nyuag pam tej nyuag khaub ncaws mas niag tsov muab ntxo tag ho yog tej phaj kub lub tej dhia tag li. Yawg zam kos mam li saib rau ntawm qhov rooj ua cas tib tug tsov txaij nraug zees tuag tib tug txhav txhav ntawd, ces niag tsov ho pw tav nti kiag lub niag qhov rooj lawm thiab ntag. Mas yawg zam kos yuav mus tsev no ces yawg yuav tsum tau tawm hauv tsev uas hla lub qhov rooj ntawd tuaj no ntag. Ces yawg zam kos kuj txawm muab kiag yawg rab niag phom coj los ev kiag ntawm xub pwg, maj mam tsuj niag tsov ntawd hla los rau pem lub niag taub hau no ntag. Yawg zam kos mas tshee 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 ho maj mam taug niag tsov los mus rau pem niag tsov lub niag taub hau, mas tib cum yog rau nraum zoov, rau qhov tias ntshai tsam niag tsov ho tsis tuag thiab no lauj. Thaum uas yawg zam kos twb ho mus txog rau nraum zoov, yawg mam li tig ntsia niag tsov niag taub hau ua cas ub, thaum ntawd mas niag tsov twb tib cum yog tod los tib kaub laim tib niag lo av ntawm qhov ncauj ntag. Tsov niag nplaig mas tawm ntev muaj ib dos nkaus, ho lub niag qhov ncauj mas tseem npuav tib lo av ntag lauj. Thaum ntawd ces yawg zam kos ces cuam ya ntws los mus tsev ntag. Yawg tib tug los laus thaum tuaj nram tsev tuaj mas nrig pas tuaj xwb ntag na. Tab sis thaum uas yawg los rau puag pem tsev teb los mus rau puag nram zos mas yawg yeej tsis nco qab tias yuav nrig pas los mus tsev li ntag lauj. Tsuas paub hais tias khiav li khiav thiab mus ceev li ceev tau xwb ntag. Tej plas nce nce toj los tseem khiav qees thiab ntag. Ntu kev uas mus rau puag pem daim teb no rau puag nram lawv lub zos, mas yog cov neeg muaj muaj zog mus kev mus ib hnub mas thiaj li yuav txog na. Tab sis tsis paub tias yawg zam kos los li cas, tib tas su kev xwb ces yawg zam kos kuj txawm los ti nkaus puag nram zos no ntag lauj. Los txog ntua puag nram zos no ces yawg mam li los piav qhia poj niam me nyuam. Thaum ntawd ces yawg zam kos ces kev piav kev quaj ntag lauj, tib tug ntsej muag tuag tag ho txog siab qhia xwb. Ces thaum uas yawg piav qhia cov tub cov vauv tas li ntawd lauj, ces cov tub thiab cov vauv lawv kuj txawm npaj phom zoj zeeg hais tias lawv yuav tuaj mus zov tus tsov thiab yuav muab tus tsov ntawd phais ntag lauj. Lawv cov tub cov vauv kuj txawm muaj li thaj tsam rau xya leej ntawd, ib leeg kuj txawm npaj ib rab phom hmoob khov khov qos qoos ntag, kuj txawm tuaj mus rau puag pem lub tsev teb ntawd ntag na. Lawv sawv ntxov ntxov puag nram zos tuaj, tuaj ib hnub kev tuaj txog ntua rau puag pem lub tsev teb ntawd mas twb tsaus ntuj zuag lawm ntag. Cov tub cov vauv kuj txawm mus saib kiag rau hauv lub tsev teb ua cas ho tsis pom tus tsov tuag nyob rau hauv tsev lawm lauj. Ua cas lawv saib rau tom ntej zog xwb ua cas ho pom muab rub zawm av mas tshiab khiv rau puag tom ntej lawm ntag. Cov tub cov vauv los mam li kab teeb tsuag tsuag mus saib kiag rau tom ntej zog ua cas tib tug tsov mas txaij nraug zees xwb txhav qhi xwb ntag lauj. Saib ib puag ncig ntawm niag tsov ntawd mas tsis paub xyov yog dab tsi los muab ncig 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 mas du lug xwb ntag na. Saib kiag saum niag tsov lub niag cev tuag ntawd, tsis paub hais tias xyov muaj dab tsi los nce ua cas niag tsov lub niag cev tuag mas los av lig xwb ntag lauj. Tej yam uas zoo li no mas tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias muaj poj ntxoog los ncig thiab los nyiav los quaj no ntag na. Hmo ntawd xwb ces cov tub los kuj txawm muab niag tsov ntawd phais tsuag tsuag tag nrho, muab daim niag tawv tsov thiab cov niag nqaij tsov ntawd coj los qha nyob rau puag tom niag tsev teb no. Hmo ntawd ces lawv kuj txawm rauv taws cia lam lug qha niag tsov ntawd. Lawv yeej muaj rau xya leej ntawd uas yeej tham lus nrov nqaj to thiab lawv yeej tsis nco qab ntshai thiab no na. Ua cas ib chim zoj xwb thaum uas tsaus ntuj kiag ib nyuag pliag zoj thaj tsam li 8 moos 9 moos tsaus ntuj no ntag, ua cas thaum lawv tseem sib tham nroo ntws ntawd ho hnov lub suab quaj quaj nyiav puag tim ntug teb tuaj. Ces thaum hnov lub suab quaj thiab lub suab nyiav puag tid tuaj ntawd lauj, rau lawv mas ntsiag tas txhua txhua leej lug mloog mloog lub suab quaj quaj nyiav nyiav puag tid. Ua cas cia li quaj quaj nyiav nyiav mus rau puag pem luag teb, mus rau puag pem koog niag hav zoov loj loj puag pem lawm ntag. Ces cia li mus ntsiag rau puag pem lawm. Lub suab nyiav ntawd nyuam qhuav ntsiag rau puag pem luag teb ib nyuag chim zoj xwb ua cas txawm sim hnov lub suab tsov nyooj puag saum qaum tsua tuaj mas qeeg qaws tuaj xwb ntag. Ces ua rau cov tub cov vauv ntawd mas yeej ntshai kawg nkaus li thiab lauj. Thaum ntawd ces lawv cia li muab lawv cov niag phom Hmoob coj los tua khuj puag nram tsev teb no ntag. Ua suab phom mas nrov cuag ua rog puag nram tsev teb no xwb ntag lauj. Lawv kuj txawm muab lawv cov niag phom coj los tua khuj li ntawd ib nyuag chim zoj xwb ua cas lub suab tsov nyooj thiab lub suab tsov quaj puag saum hauv tsua tuaj ntawd cia li ho ntsiag lawm na. Ua rau lawv mas tus twg los yeej ntshai kawg nkaus li na, rau qhov hais tias lawv cov phom Hmoob xwb, yog tias thaum twg tsov los mus, tsis paub hais tias xyov lawv yuav tua li cas thiaj tua tau tsov li ntag lauj. Lawv mas tus twg los yeej tuav plig yuav xwb na, thiab yeej xav hais tias yog tsov los tiag tiag ces yeej dhia khiav xwb ntag na. Vim tias lawv cov phom Hmoob xwb mas ntshai tsam pliag tsov los, txawm koj yuav tua raug li cas los tsov yeej tsis lam tuag yooj yim kiag ntag. Ces ub hmo ntawd mas lawv yeej tsis tau luag pw li ntag, kuj txawm nyob nyob sib tham sib zov ib hmos tag kis kaj ntug plaws. Cov nqaij tsov twb pib qhuav zom zaws ces lawv mam li muab cov niag nqaij tsov ntawd coj los ntim rau hauv hnab, thiab nqa daim niag tawv tsov ntawd taug kev los mus rau puag nram zos no. Ces lawv muaj rau xya leej ntawd kuj txawm taug kev los mus ntag lauj. Lawv kuj txawm los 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 mus txog nraum ib lub kwj ha. Lub kwj ha no mas yeej yog tib lub kwj ha uas yeej muaj hav xyoob hav ntoo loj kawg nkaus li thiab na. Nyob rau sab hauv mas tsuas muaj tib co kav theeb uas tsaus nti xwb. Nyob rau nraum tej mas zoo li yeej tshav ntuj nrig xwb, tab sis mus rau hauv lub kwj ha no ces zoo li tsaus nti ho twb yuav tsaus ntuj. Koj mus dhau plaws lub kwj ha no rau lwm qhov lawm mas zoo li tseem ntxov ntxov thiab tshav ntuj kub kub no na. Thaum uas lawv los txog ntua rau lub kwj ha no lawv tseem sib tham nroo ntws ib leeg ev rawv ib rab phom thiab ev rawv cov niag nqaij tsov ntawd ntag. Ua cas tam sim ntawd cia li hnov tib lub suab hu txias zias rau puag pem hauv hav tuaj xwb ntag. Ua rau lawv nres tag nrho thiab mloog zoo zoo seb yog suab dab tsi no na. Ua cas thaum lawv nres mloog zoo zoo ntawd ces lub suab pem cia li hu los ze zus ze zus ntag. Ces tam sim ntawd lawv cia li txo tsuag tsuag lawv cov phom taw mus rau puag pem lub suab hu hu los ntag. Thaum uas lub suab los hu los ze tsawv ntawd ces lawv tib tsaug tua phom mus ces suab phom Hmoob thiab cov tshuaj phom uas ntsawj ntawd mas nco pa lug pom huab niab rau hauv lub hav hauv xwb lauj. Thaum uas lawv cov suab phom ntawd nrov ntsiag to xwb ua cas tam sim hnov tib co suab luag zom zaws mus ploj ntais rau puag pem hauv hav lawm ntag. Ces ua rau lawv mas yeej ntshai kawg nkaus li thiab. Lawv kuj txawm muab lawv cov phom ntim tsuag tsuag tag nrho. Ces thaum ntawd lawv kuj txawm los nrawm nroos los ntag lauj, yeej tsis tham ib lo lus li ntag, los ntsiag twb to los xwb. Ces lawv kuj txawm ev niag tsov ntawd los txog ntua rau puag nram zos no, mas tus twg tuaj pom los lawv yeej ntshai ntag lauj. Ces yawg Zam Ko cia li hais rau cov tub cov nyab thiab cov ntxhais cov vauv hais tias, Ub, kav liam puas chawj lauj, peb daim niag teb uas peb mus luaj rau puag pem ces kav liam tsis mus ua, es cia seb hauv zej zog no leej twg ho tau luag mus ua no los ces ho muab rau lawv mus ua, tab sis mas yeej tsis muaj leej twg uas yuav muaj cuab kav thiab yuav kam mus ua thaj teb nyob rau puag pem lub qub zog ntawd li na. Tej yam uas zoo li no mas tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias, Hmoob tej qub zej qub zog mas puag thaum ub ntawd yeej muaj cov Hmoob uas tuag tuag tas zog, mas lub caij nyoog ntawd lawv yeej muab cov neeg tuag ntawd faus ze tej qab zej qaum zos ntawd xwb, es yeej muaj dab poj ntxoog thiab yeej muaj tsov tswv xya. Nyob nyob yus cia li mus ua teb ncaj li ntawd, es ntshe yog yus mus txhom rau lawv thaj chaw ntawd ntag, thiaj li muaj dab muaj tsov los ua li ntawd rau no na. Es kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, zaj no ces kuv muab tham luv luv los xaus li no xwb.